Lengeh. Icang anak uli jumah kaja, anak munyin jumah kaja, tuh nama lo kéné, dapat sangat tangan dia pun melisutan, bungut ami hati-hati, jangan anak salju, bah. Aduh, mercon bungut ci. Lampir. Sajan gagal. Nah, aman lah. Aduh. Yén sing mati ngeras, masilur sabuk pajawake adané Ni Agung. Kénkén, ada né bani, mai. Suksma, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami ja galih tiang hubungi www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Di ngalihé gratis Ida Dané sing perlu mayah santai. Di mulihné biasa ja bayar. Tiang pragina polos nyangatang sing né gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya adih kan ibu nih. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangéngal sugih dini. Nunas tepuk tangan sareng sami. Nah, pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan, peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat, ngidang iraga ngrejeki. Sampun polih rejeki, anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widi, Déwa yadnya, manusa yadnya, buta yadnya, resi yadnya. Manusa yadnya né éling ngalih drama. Tapi ja ada karya nyak ngotonin lu bulanin ngabén peroras nganten ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawinan titiang aturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit nyangsan liu kéweh gitu. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ja gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, ja gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kau, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gal beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kopuak. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, ajak makejang, makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jak ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama ja kedékang raga. Nah, kedék balik kuak lu. Mara seken, ha, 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 ha. Sing ngirit ida dané. Nyak ka banyol jeg kedékang raga karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiang, ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ka Bangli apa? Ka Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga, lung, ulian HP iraga buduh. Tiang lah timpal, ija né, Lir. Bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasan. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Adah. Sing kenyem ci, Lir. Wih. Nggih. Darma wacana ci dini. Ah, adi darma wacana? Men to. Menghibur ida dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa ida dané ini. Nonton drama go, tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus urip ci tepuk tangan? Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma jero bendésa. Mara nengok jero bendésa. Men saja luan kin bendésa tutur ci. Aja cang éran benekin ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abisik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, kerék, kudis itu penyakit lacur. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, ya, meli salep kan bo sing ngidang lacur betul. Woi. Méh. Pantes bulénan yo ketih, sangkal goban cini bo 3, 2, 1. Apa dah? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Itu penyakit sugih tuh. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Engkén? Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi kéto? Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan bo sugih. Ah, adi cang urip ci mati. Aja jakti nyaman di tiang sugih niki ring Bangli. Umah gén matingkat telu. Benar. Sida rumah tabuan. Téné kali sasuan. Bin. Tén mah céléng itu boya pules. Campah ci. Aja nih. Dia ngawak. Engkén? Cang sing ja ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? So, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi kéto? Ijo magisangan. Beserat-serot. Yén ada ujan. Oh. 100 pindo kena nih. Betawang. 100 pindo. 100 pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ini apa ciri-cirinya meripet nih? Adi kéto? Kudu sing bang ci idup. Sing ja kéto. Men? Pedalem cang kudu nih. Kéngkén nih? Sing ja cang pripit. Men tuh? Majemuh kudu ija nih anu ikep. Pangkal sampo cang irit. Masana saset. Oh? Kecrit dah saset bisa minggu angon cang. Kuala sabun cang liungonya. Adi kéto? Mau cang misi di ben model. Oh, jani mbah, yén penyakit hobi apa tuh? Wah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Engkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Wih. Bahasa penyakit hobi itu kencing manis tuh. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Itu madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben didi ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilis ada nih. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing bani, cang. Adi sing bani, cuma bangkiangé sing dadi, cang. Joang lima. Genep-genep orang cang aja. Saya konsentrasi cang buyar. Sing, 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 sing. Yo, nah, yo. Ci. Oyong deh, Pok. Cang nak abu penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nawang cang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né dasung, nén bungkung né. Oh, né madan Batu Akik, pican Betara Rajapati lawan cang. Oh, pican Rajapati to. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kén Manik Banyu. Né boleh nyalang. Né, né. Anggon ngubuh kucit. Engkén to. Né ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Oh. Keras, keras bobok, ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jani cang matakon. Makanya ida dané protes baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapu dé, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya sapu. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumadian tiang samas ngelah saput. Boy. Boy, ya samas anggo naik, doni brengmeng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lu. Apa orang ci jadi 500 tuh menyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bangun gitu, kayak gitu. Makanya sing idang uliang bini yo mai. Bo pirate. Bedungkul dalam puri aja nang uliang. Oh, sangkal gitu. Bang budak kewah-kewah ngartiang nih gitu. Oh, jangan bukan dilah urusan itu. Nah, sing engkén. Hah? Liusan ci nawang penyakit secara dokter, ci. Wah, adi maksud ci ini artian. Jangan takon kén ci, kén dua kan dokter, kén bingkil. Jelas dokter. Si. Penghasilan dokter sekali beli tangrok, pelit, kaplek. Engkén, no? 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil dua. Yén cara cang dua kan bingkil. Adi bisa dua. Ampura Ratu ida dané titiang mangku sareng sami, menawi tu wénten dokter, ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Ada nama paso sepeda mati, ngidang cang hidupan. Ci dokter, nah. Abang jelema mati, ngidang cang hidupan. Ci, ci. Amah dokter i. Eh, ci jelema lengah. Engkén. Adi nak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kane mati tu kok sétra, Bu. Dedunang banjar. Hah? Nyang, nyang, oh, nyang, nyang, anjing, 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 brrr. Mémé, dia mati. Sewang ibu kompor. Sor, nah saja kit. Oh. Takon masyarakatnya, nyén mati pok. Nih, bingkil dolir mati. Wih. Wah, ajun. Saja, Ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan nih. Hah? Men ci mulih umah kaja nih. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja, kaja. Ih, umah cang bidang danu kaja, sing ada apa makejang, ah, jelema lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Yén baju? Baja. Méja? Méja. Keméja? Keméja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, keméja, keméja, méja, méja, baju, takonang sepatu. Cai né lengah. Ih, jangan aku li jumah kaja, nak munyin jumah kaja tu nama lo kéné dapat sangat tangan di apan melisutan bungut ami hati-hati jangan nak salju, bah. Baru mercon bungut ci. Adi mercon. Cek repetan gitu. Ih, nak mulai jumah kaja né di bintang danu di Batur mula kita munyin nak né. Ih, dah beli hau icang eh. Sing, sing, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di bintang danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah, ngomong aja dia. Saya maksud saya, sia-sia, kan sia-sia. Oh. 99, sia-sia. Raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cang hasil pertaniané. Aru. Hasil pertanian jumah kaja nyaman ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian cuma kaja cara di Bintang Danu nih. Hah? Wih, bawang ada, Sunada, Tabia, Maradona. Cek bahasa. Eh, kawan ci. Engkén. Teras udah bagus nih. Alang ngangkang nas kuluk bet sini. Sorry tu. Bah, sorry tu. Baru uling duni ci macai-cai terus. Nah, jadi cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sunang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam. Nah, ya. Aduh, udah bagus belinya di Bondigi, aduh. Malih jebos aduh di Ardha Candra. Oh. Lah, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu ker cai-cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barang. Yang ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul. Misi tulisan tas kresek udah bagus. Kuluknya nyamping gini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gini kuluknya. Oh, tuh maksud cang. Adi ada tabia pemain sepak bola, Adi. Maksud sini? Men, tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kadang dulu Argentina. Mendek engkén. Maradona, di Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, sing ada buah. Oh. Maradona, kan ada buah cara kajane nang mula cepet lah Maradona. Ih, belum gati nih ngomong aja sama kajane Maradona kan ada buah. Oh, nah, nah, ngerti kan? Kul ada, jair ada, tipat di kakak kara juang apa di alimana dilakun kuranan pelebang timpal. Wah. Ya. Banyak, Panji. Men, tuh kéngkén tuh, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba pendelokan, ngaba bias, ngaba truk. Adi gitu? Wih, sing dadi yang Adi kéngkén dadi. Di opak warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kamu. Oh. Nyanan tulisannya sing ada Bali, kamu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut sih swata, ada sih swata. Aduh. Adi icang beli yang ngomong pariwisata ada, Pak. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata, bungut ini. Nah, malah kita cara kaca. Aduh. Nah, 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 kamu aja kok. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, orang ngerti aja ngomong aja nih. Tadi yang dikaca aja ngerti nih. Dia mau pelisunan bungut icang ini. Aduh, mau truk-truk ini. Ada truk apa galian C. Ah. Di Culali itu ngarah nyaman ada apa kemah? Eh, di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida? Uli Batur, Oh. Tun, Tumus di Tabu, Bukit Mentik di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yang ada truk nyaman ada kemah. Adi ada kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong aja, Bu. Nak mulai. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu nih, nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artine mundur. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita dah mundur, yen mundur itu karadang. Karadang. Yen maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yen maju. Grestong, grestong. Yen mundur. Karadang maju grestong, hari ini gres ketuang, gres ketuang, gitu cepet, hari ini cepet. Duh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yen maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yen mundur kan? Iya. Penjara tukul. Ini nyaman aja ngedekin, mah ngedekin aja gigil ngadi. Iya, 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 iya. Ya. Pertinyi anjing. Bahasa truk tuh. Bahasa truk. Makanya ci udah cuti, udah masih truk mana-mana. Nah, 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 nah. Nah, kita cara kaja nih. Oh. Mau icang, Pak, minggu mulai, Bang, ngarang aturan aja dini. Ah, minggu pemulih Oh, di puri dini, Pak. Aduh, mesti banget hilang minggu sing ngaturang ayah. Inget aja ke tugas dari Icang udah muli cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kalau ayah sing inget. Oh, nanti parekan engké tugas parekané. Ini di puri. Ah. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai. Men céléng siap, bukan sing kuangan tai. Oh, cang jaki tugasé. Tugas ngubuh siap. Ingetang lagi tugas ci bagat cang kan. Ingetang Ida Dwagung. Oh. Dwagung Putra. Tugasé alit. Tugasé alit sungkan rahat. Aduh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongol anéh. Tuh bongol anéh. Sing nyambung iraga ngomong anginan awanan ya. Men pemarginé bén tawang ki? Ya cara jani penyakit asam rusat. Apa tuh? Asam rusat. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat, bungut ki. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Aminggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Men ada nih, tugas di puri cang gén nyemak. Ci dadi parekan, ingetang ke iban ci dadi parekan. Iya. Masak cang gén nyemak gaé, ada gajih, ci bareng lagi. Ida Dwagung sing répot. Cang ané répot, cang didiang nyemak. Wah, ci ya pedo dua ci. Cai. Ya. Ternyata masih bagus bukanané. Kena jebok langsung pules nih. Berat nih urusan nih. Nah, pulesang iban sini. Jadi keruro bencang. Lir, mati-mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci né cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos ané luung. Da mengganggu bin. Nah, né bawa bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuak kita kepéléng, uyang-uyangan ndas makepuk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iya, man baju wisuda aja kotor. Padahal aku sing taén masuk. Ini ngomong kan, nah, pang tawang aja. Kasaluk ke dadi pampir nas. Iya laku di lemo keta-keta, biar moko keto kener nasi. Mara ja, mara ja kuluk ka dini gaung-gaung jeg saget puyung. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné srandang-srendeng kéné jeg ngaling-alingin. Dwagung! Woi! Mampir, Dwagung, mampir! Hah? Mampir! kija jak ci? Mampir to mampir. Kija mampir, singgah kija né? Mampir to singgah artiné. Mampir né. Sing mampir adané. Tapi lu. Pampir. Tapi lu. Pampir. Niku. Ada sang atma kentayangan sing maan tongos. To begitu gedé, gedé. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah adané, Bang. Oh, kénten. Dija ada kéto. Monggo. Mampir to édan. Ya, sing ada. Jangan, jangan, jangan. Mana? Waduh. Cai jema getap. Tapi lu. Ayo, ayo, ayo. Hei. Wih, asal alih bener tekep cunguhé. Oké, dan asal tekep cunguh sing empuk bener ngalih. Ayo, kenapa? Tekep cunguhé. Wah, ya sing, sing. Dah, dah. To begunané. Ngalan mati nekep cunguh, yén kéné. Sing mati. Aduh, aduh. Dan ada cara lain to. Hah? Ané lénan to. Né lénan. Wih. Kéné carané, nah. Tapi to. Amun nekep cunguh makelo, nyat tangkihané. Tapi to. Bang, ayo gegemet. Kesuna. Tulis ené jang di gidaté. Soalné jang di gidaté sing. Oyok, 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 oyok. Wéh, tulisan Cina. Tawang di tiang tulisan itu. Apa tulis? Tawang ci artiné? Lesepet kere takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artiné? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Wéh. Iki sangat Cina ada tulisé. Dan nekep cunguh. Ah, dah, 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 sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Ya, coba tuh, coba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, ah, sing kéngkén, ah. Saja. Ah, oh. Ci paling alih tongos, ci. Iya, tuh. Dari dini nang oyong, nang udah ditung oyong. Oh, kénten. Ah, oyong sing kudian. Oh. Ah. Mancan suud bungut titiangé. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh, nyenggan. Wéh. Ah, ya, boleh lah, oh. Wéh. Oh, ini. Polos. Polos, oh. Polos. Oh. Waduh, sing, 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 sing. Tadi kan tuh. Hah? Nggih, titiang. Hah? Sing, sing udah awané ini, nih. Ini tuh. Oh. Ah, mampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Ah. Polos ya. Sanu ngapa tulis segéné, polos. Mampir. Ah. Sajan gagal. Ah, nah, nah. Aman lah. Aduh. Aduh, bumat nganggén parekan titiang. Sing, sing ya kéto. Tiang kurenan sedeng bajang, oh, jumah tuh. Hampir nyekek bong. Aduh, bobah. Wéh, nak, engsap. Kadén nak, kadén nak bos saja ya bangka, to, to, to. Malah kadén tulisané ya idup ya. Bongé cekek. Nggih. Sakit, to. Tan sakit, to. Kéngkén. Sungkan, to. Mangké nggih carané, to. Hah? Penyak sakit sirah pampir. Oké, kéné jani to. Titiang lah teori. Menang. Oké, oké, oké. Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol, ah, menang. Nah, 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 iya, nah, bu mulai bin bido, ya, Ratu bu kumat asam urat. Ah, oh, ya, ya. Jani, Bu. Sudah. Sudah, dong. Kaén pampir poncol nasen. Pampir. Mampir apa maduh? Baru dia kaplok, aduh, gitu. Tumben jani ada mampir, aduh, aduh. Wih, apa baju cine? Cara imang baju toga nih. Pampir. Kal imang wisuda ya. Ngut ci. Ba tawang kéto to kemu naké aba. Dija, Bu? Dija ada nak bajang kemu aba mara dia cetlut kan wong suguh mapalu. Ci sorot ané jorok-jorokin. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Misi nekap ben. Ben nekap cunguh. Karena mau makapluk bu sirahné boncol. Kemu kapluk ah. Aduh ngaé-ngaé kan aduh. Aduh, nyén ijem aja dadi kéné. Niki mara kanduéné tu topok. Men ipun mara antem macepok pules, jangan takut. Eh, titiang. Bener paling ngalih cilin tuli tunggal ambil ngesanang serendeng ngalih-ngalih sing dipun daya gendini. Wénten napi tu? Wénten napi? Eh, ada putus sing ling di puri. Nggih. Nggih. Nepeng jak nangkil jadi itu ya, Ji. Ini penting. Itu ya, Ji. Oh, penting. Penting yén sing penting. Sing ada ba utus sing main ke puri. Eh, aja ambil nunas jinah. Nah. Nunas pipis, ambilan tangkil, usut man nunas pipis. Ayen mau belajar. Pelajaran. Oh. Nah. Ngiring. Yuk. Cara mana perahu? Jangan ibit lu. Macan suhu dengan kesemutan baik. Tegaring tolih beli. Kaluihan gumi di dini. Enter tiang nglawan beli. Rasa bungah tan panganggo tiang. Kénkén mawinan kéto. Panjak-panjak makejang semuyub sing ada bani lumiat. Kén ukudan tiang nglawan beli. Dong da beli kadén ajum. Pang sing sara sesengaké, raos anu yagung cara waluh, mungin jit kabaos. Uling mara makebles, uling di kori baraké, rasa sing di mercapada keneh beliné. Kénkén rasa di swarga, swargan Ida Betara Winera kadi rasa. Kéto buat kawagongan puri, kaluihan puriné dini di Surya Kencana. Cén awanan urah pang nawang. Né pinaka cihna Sang Nata Ratu Luwih ané ngamelang jagat. Awinang sida buka jani kabaos sagalak sagilik saguluk salunglung sabayantaka kerta rasan guminé. Nah, beli. Yén kéto mula pekeng beli jani ajak tiang. Nah. Kéwala pang tiang gén mragatang raos endi. Diolas tiang ngidikin beli. Da lebihan beli kéné muda. Mekengan pang sing beli nitih tangkah mapan luung guminé, melah guminé sing dadi pragat panajak dadua beli. Mula tuah saja sangkaning i banyak né utamané, awinan ada kabaos asih punia kelawaning bakti. To, to, Pak Kéto, Bu. Kéwala dot tiang matakon kén beli. Awinan kéto. Nadak cara pautusané pedek pang pedek daging. Oh, sida anaké agung. Mirib beli nawang. Apa ada pakebeh buin? Né rasa beli kebeh. Tondén ada kadi rasa aduang uku suba pasebané. Jani buin ida anaké agung ngesengin pang sida tangkil semengné jani. Mana yang begitu? Pang sing sagané tiang ajak beli, aliang ragané tongos. Lén, Sutejan Puri, yén suba pragan sang satu jagat. Ini benar, wianjanan itu. Sot, sot, surya candra. Tukunané bédanira. Pidaging nawegang kadi mangkin titiang matur sisip ring Palungguh Cokor I Déwa. Sejatiné gumantiang ngop titiang antenang buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa medal saking kalih saking Gelung Kori. Sapunapi waluya Ida Sang Hyang Surya, Ida Sang Hyang Candra, semara ratih Palungguh Cokor I Déwa mapalemahan puniki ring jagaté sané prasida gumanti nyinar ring jagaté ping kalih nyatipun panjak ritatkala kapetengan. Inggih, Ratu Dwagung Lingsir maka kalih. Yukti patut kadi atur belin titiang. Titiang ten malih ngwawanin rumasa titiang ngungkulin ngajum Cokor Déwa. Gumanti sané saratang titiang mangkin, ledang Ratu mangkin disampun titiang napak tangkil wénten riki sareng pamudana sami. Napi wénten jaga kabaos, raris, raris Ratu Dwagung. Paman Agung. Inggih. Kéto masih Paman. Inggih. Jag setata ngajum paukudan. Jelé melah nyén orang melah masih paukudan, Paman. Pamekas pangubaktin Pamané nyak tiang. Suka lila saja kayun gelah di tepengané jan. Nepukin Yai Panjak padampiak ngaturang bakti tangkil marekap ing gelah. Masamitu lantas nyunyur manis. Ritatkala lakar ngaturang ayah mai ka puri. Kéwala disubané lantas kayun-kayunin gelah Paman Pejah. Kéné suba pangastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pamungkang. I Panjak pejah subakti ngaturang bakti. Gumi gelah lan sing kuangan pang. Dini tongos gelah. Liang gelahé ngiring Ida I Beli Agung anyakra wedi Ratu. Inggih Ratu Agung. Né mangkin dahat titiang gumanti nunas. Yén indik pamargin jagat kuéné ten malih titiang ngaturang napi-napi. Né tunas titiang mangda ledang Ratu. Micayang baos ring déwék titiang ring kriana patih sami, napi gumanti wénten sekel ring sajeroning pikayun. Nika ledang, ledang runtuhang wacana ring titiang. Mangkin-mangkin té dumun Ratu Hyang. Dong udah dados pramangkin matiosan swabawan beliné beli. Dados titiang nénten uning. Beli nyungkan kayun. Beli sungkan beli. Utawi titiang kirang ayah-ayahan titiang riangan beliné. Inarang nikain titiang Ratu Beli Agung. Adi, kemudian déwa salah tampi benang jani. Sing ada nyén kayun diri. Wéh, yén kéto atur pangabih déwa makadadua. Rasa gargita kayun. Walung Ida tiang sah. Rwa bhinéda di jagaté mula sing dadi pasahan. Sida benang janiné gelah. Naon ia panjak? Ngorin ia panjak. Tangkil. Kapin pukul gelah benang janiné. Kéwala mirip paman. Sekel kayun gelah benang janiné. Panjak né mula sayangan gelah. Ia I Dukuh Tanggun Titi. Dong dadi telung masa, sing ia ngatulang upeti mai ka puri. Inggih. Nah, kéngkén ia, ada apa ia? Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Déwagung. Yan indik upetin jagat duéné, kabaos kadi mangkin, suksekel ring sajeroning pikayun. Asisi kangin sané widanging titiang, sané gamel titiang, ten sampun wénten katur ka puri. Manut kadi sesuratan sané ring tanganing Cokor Déwa, sampun jangkep sami asiki ten wénten nyelek upeti duéné. Yén indik kasisi kauh punika belin titiang ngwawa I Tanggun Titi. Ida Hyang Cokor Déwa mabaosang ring Kemudian prajani nguntul. Cara siap matatu di bong. Ya. Hah? Ya. Aduh. Sedeng melaut pesan di orang. Anak udah kawin. Masang KB, masang KB. Aduh. Kadén nu bayu ni déwa cara pidan. Hah? Mabet dogén agé ngandong ibu. Bayu bajenik, betua, basarang serunung, dan akéto, nah. Ajum bayu. Petangi, petangi déwa né. Ajum bayu. Kadén nak ing ipun ya, ya, cara amun truk kada bon. Ing. Wéh, apa kalian tuh? Ija yang negak, Dik. Wéh, dia misi negak, main, main. Dia misi negak bareng-bareng aja, Aji, kelawan ibu. Lah, Adi, lah, Adi. Adi, lah. Apa ngawinang? Ibu nak jegég, tiang nak seranang-serendeng. Eh, dong orang kéto, dong orang kéto yang mune bagus si déwané. Aduh, masih nak orang bagus. Kan semua orang bagus, kedék. Boinyun nu masih orang bagus. Kan sakahnya orang ngaja, sakahnya orang ngaja. Mula ibu. Suksma, suksma, suksma. Sang bagus si déwa. Oh, beda orang bagus. Iya, suksma, Ji. Kalau punika bagus, saya legan kayuné. Nang ngelah-ngelah déwa makayu. Nggih, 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 nggih. Oh, kuda Aji ngelah pianak ini. Kadén nunggal wah ragan déwané. Yén ngawai déwa ngaba tingkah, ngaba pelaksana kok kéné, kok kéngkén dadin min. Cek raga té déwa gradag-grudug, kuda suba yusané déwané. Kenehang naé jani, ajiné déwané suba lingsir, ibu masih suba lingsir. Oh. Kéngkén raos ibun déwané. Benyol widiné ben mani ben puan séda lantas Aji. Nyén kel ngentén linggih Ajiné. Sajaba mula tuah déwa Gusti. Pang prasida déwa malinggih di singasanané ngamel jagat. Pang tawang déwa dadi raja, raja diraja. Oh, ih. Oh? Berat nika, Bu. Adi berat. Saling dadi raja, yang ngitung bumi ajak liu. Ngitung déwék kedidian pesanang tren. Eh, ngajang saja. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung Putra. Manut baos Ida Anaké Lingsir, jung ibun Cokor Déwa. Wantah patut pisan, yadiastun nénten mangkin Cokor Déwa kadegen dados panyeledi. Mlajahang angga dumun Cokor Déwa. Ring Ida Panglingsir, panglingsir duéné. Ring panjak, panjak duéné naler. Maguru Ratu mangkin irika disampuné pacang Ratu wau sumangup ring Ida Anaké Lingsir jaga ngentosin nyeledi singasana duéné. Iki wau bener iki anuné Paman. Oh, Paman Ngurah. Tiang, nah, Paman Ngurah mau bener. Kayun aji nang mula kok kéto. Jani aji ngidih kapin ragan déwané. Kemu déwa majalan. Ngruruh sahananing guru, pang sida déwa paikan. Nah, déwa demen malancar sambil mapanah kija. Di suban yén ditu, kénkén kayun déwa nyinawang sambil majalan. Nepukin nak luh, nak istri. Oh, yén ibu nak sing kéto, sing sanget, sing fanatik kok. Nah, nika ampun. Ya diastun wong sudra nak jaba, yén suba i déwa demen, ibu nak setuju, setuju dogén nih. Dados, dados. Dadi kemudian sih. Oh, dadi. Oh. Ki nak lingsir wikan nih. Bijaksana dana. Sing ja fanatik pengaruh nak kéné nak. Iya. Oh, pembina kasta, to, to. Wong patuh, anu. Kemudian aji ngelah pembina kéto. Ning nganggo kadang nak ragan déwa nih. Nggih, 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 sampun dikaji. Titiang nunas galah pungkur titiang pacang ngiring. Mangkin titiang pacang ngruruh sang wikan jagi mlajahang déwék, sambil titiang maburu, sambil nyingak-nyingak calon. Calon. Durung ning yén wénten yén Jalan, Bu. Nggih. Oh, titiang lu. Lir. Titiang. Pulang ngiring. Panah, panah, nggih. Leman ngiring. Ngiring lu, ngiring. Nggih. Utawa kéné kira-kira gitu. Gusti, pamit dulu. Nah, no. Ngiring. Sih. Oh, di puri nyemak pipis, kena déwa. Tiang pamit, tiang. Ada. Ada, ada. Dah. Becik kan Marco. Awak kali tongos sing bisa. Jeding. Ngiring, Du, ngiring. Ngiring. Ya, sur pamit, pamit, Ji. Orang mau déwa margi, nah. Meh, meh, meh. Pamit, sih. Duh. Inggih, Ratu Agung. Kénkén raos gelah sandangnya cai usah. Melang selah ia dukuh tangun titi. Kénkén nyet kenah ia nih. Kanti telung masa ia sing ida ngatur peti. Agung. Pang sida Agung nyelah. Inggih, Ratu Agung. Serahina kadi mangkin banggiang titiang mrika ring tangun titi, Ratu Agung. Inggih, Ratu Agung. Duaning sampun ledang Ratu mapica sangka ring ipun. Banggiang mangda seleh mangkin mrika ka tangun titi. Punapi kawéntenanipun di tangun titi sapunika. Sané mangkin ledang Ratu. Langkung. Inggih. Li. Kénkén dadi kéto semu sumitan beli baken tiang. Mirip yén kéné keneh beli, mirip beli sumenia ke déwék tiang, mirip tiang bisa ngliak nih. Mawinan sing idang beli ngusul tiang. Kénkén sujati nyet beli. Kénkén? Luung penyuh cainé. Yén sing mara di ajeng Ida Anaké Agung, yén sing di paseban. Mirip ada bungut lema makisid pang tawang cai. Da ngaluh pun cai ngilekang. Da nyén cai kanti nutur, mara atenga munyin cainé pesu. Buka keneh beniaga. Ya, tiang bebeli salah tampi. Salah tampi? Nampénin keneh tiang né lah ayu. Apa mawinan tiang raos kéné? Tiang ngidih kén beli, yén ajak magendu wirasa buka jani, diolas isin basang itu udah penek ke bolu dah. Pang bisa beli madingang raos, ngincep pang kénkén sujati nyet keneh tiang. Siap. Ya kala san beli sing dadi. Raden Sari Agung, jelema ci kénkén kita dua. Hah? Héi, aéng bet cai ngilukang layah tanpa tulang. Ngemanisang cukuh di telun cai mai tekén I Agung. Nah, beli. Héi, yén beli pangrasaan kakéto, ngenyetang kakéto, apa raos tiang kéto cara nyet beliné? Ini. Ya, tiang terima, kéwala tiang ngidih kén beli. Jani melah ngilehin I Dukuh Tanggul Titi. Yén malu Dukuh Tanggul Titi. Tan bina waké ada nongos di sisin jurangan di mara pang tawang cai. Rasa dot mapitulung, raos ci nulungang anaké buka beli. Kéwala sarang kayu tuh. Tali suba lapuk tuh beli sa anak buka cai. Kékét, tuh, sebinané waké pun ke tengah jurangé. Bangka I Agung tedék polon cainé. Ini dah. Buka raos tiang malu, melahang beli nyelehin I Dukuh Tanggul Titi. Pang sing pelih ban beli nyemak gaé. Mani puan beli kal nerima palan itu. Nah, dadi iring tiang. Lawan liu cai nutur. Nah, kekala tiang. Waké tuturin cai. Mara nyén waké. Cara siapé teka? Mara waké nyongkok, da nyén kadéna waké kalah. Waké nyongkok, ngalih kena madan selah, pang nyidang I Agung ngalih kena madan lambung lisik. Kala kéné, da nyén cai, nyai, ané satinut tekén pajalan I Ngurah, tedék cai jani. Ayo. Dingehang raos wakéné jani. Melahang ngaput bol cainé. Yén sing mati ngeras, masilur sabuk pada waké adané I Agung. Kékét, ada né bani mai. Tagihan kékét, macérét getih cainé. Waké mula tuah I Agung ané tukang cérét getih di Surya Kencana. Loh, tiang. Jak sing sida ban demen pesan mati jani lo. Jak sing ada sebat nyang bedik, jak demen lo sing ngrasang demen itu. Sing ngrasang liang itu. Ada mbok lo. Tiang. Dadi patuh pesan yén kenah mboké kelawanin tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénté awinan buka kéto, nang mai malu, Mbok lo. Né ranang iraga demen itu apa lo? Suba ngresepan lo. Tunggu diang men sing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, pelengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajep i déwék ajak makejang dini. Pangajep i bapa. Mbok kelawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok lo. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinang tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jeg sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karyané tawang, Mbok. Makejang nyama braya uli joh-joh teka mai, Mbok lo. Matetulung kapining déwék dini, Mbok. Sajan, matetulung gegaén masih, maban-aban ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas, jag koling dija kadén, jag makejang nah maban-aban teka, sing to masih ngranang demen iragané, iraga sing lah apa, iraga lacur, jag nyidang dadi iraga makarya, sing to ngranang demené lo. To suba, Mbok, lo. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Pramakawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinan, ulian lampah i bapa dukung dini di Tanggun Titi. Saja. To té mahawinan makejang nyama braya disih kapining déwék, Mbok, lo. Saja cara baos lo to nak misi pesan lo. Tuah beneh, Mbok, lo. Nah, jani pangidih tiang kapining Mbok. Unduk apa, unduk apa lo, Cin? Mbok, lo. Ya. Apan liu anaké mapitulung tugas karyané. Mbok pang prasida inget nyén masih, Mbok, lo. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugel. Sakéwala keneh tiangé manyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugel, Mbok. Patuh, Mbok, kéto masih ngrasang. Beneh, bin mani puan ada saget nyama braya néné gelah gaé. Pang beneh badi déwék matetulung. Iraga kema masih nulungin ya. Males kudin anaké sing kéto, Mbok, lo. Nah, wah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok, lo. Dong udiang déwék dini teh bakal matutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenyi, Mbok, lo. Makejang nu maura. Saja, jalan buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelun né jejaitan apa? Nasib pamekas i bapa to ditakoni bapa nak bawa jeg pascat sajan to benawang ragané. Saja, pang sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling lah takonang malu kén i bapa lan, Mbok. Nén malu. Yo, nyama dija né, yo, nyama ya dija né. Ih, saja, Mbok. Lali kan gaé. Pendiang keneh dadi engsap saja kaping Mbok tiang i, Mbok, lo, Bella. Ah, ya. Dija nak pragat melali. Kalau nak kula yang melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga menggarapan aja dadua, ya lén-lén bae ya melali belen kan gaéné. Saja, Mbok, kéwala, Mbok, lo. Yadiastun buka kéto nyén algol, Mbok, tiangé. Da pesan nyén Mbok melihang lah, Mbok. Mbok, adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén Mbok mapitutur ané melah. Nak da nyén biang Mbok, nah. Nak mula isin gumi, adané luung, adané jelék, adané anteng cara iluh ngajak Mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin gumi to adané. Saja, Mbok, lo. Yén kéto pang sing ngelan kasép lan ambil ngalih, Mbok, lo. Ya.